Нюрбатага техникум бүлүс үнүгөр орто аналы дилях кадрдар белемнер бир бастың өрәккә хатта материально-техническая түнән хатчылы үшігей болан устуджонарға бет судургу оны табыгастақ. Отын бұғатыру тағыта әбі оборудование кәлі. Роман Савинов кепсир. Нюрбатага технику мардага салатыгар сварщиктан сагалан улахан хаяга билер техника сопардаргар тие вертеллер. Устуджонар местетигар практический курс тарбарар болан бер табгаста. Колобара Аксен Григорьев буйрак кахатыгар номно иккиси тетин бахыл сылжар. Босырыга сварщик кеверенер. Техникум базата үшігай болан вернерге олус табгаста. Арасын охоктары баран орабуд денетер. Вернерге үшігай кухангер консульдан вертеллер жеде кемат на практикат мәнеген. Тауысанық оғордар на технику материально-технической базы тынкых барынан ханаттар был рингаттан холодной ковка ден оборудованияларын дәлетен арасын оқтары барон ұраллар. Эбейдин плазменный темир бұхартарылынан тугу бағар оңырар кықтан мұттар белеген нәхеленеттен сақа асылан бұрауталары арас ыскамияларын ұран берелілер. Бұл өлірінден Джон Камағатык туханар. Плазменный резкова, варшный аппараттар, отрезный установ. Чабартова. Томанна борута ол бәхек аңғарылдар мұ? Оң оқтары. Мангал борута ол бәхек. Табарды. Хүрінден борута қақастылдан ол борута. Борутаны бір-кі күнден оңғарылды. Ата қайда тұғытта ғырқанды. Оғырыттан бәлірі қақастылдар оғырынды. Бұқырдық Нюрбатағы техникум ұстуджанлара аңардас теорияның әрі бол баққа білейлерін практиканан бігіргетелдер. Эбейтін сорох еделер Нюрбатағы қайны байытыр комбинаты кітарай дуға бардыған, нақынғы баран практикаларын ағалылар. Онын бұл үйерек қатыттан еделерін толыру бағалабы диспесеристер. Үйнен дақсалар. Роман Саевнов, Эдуард Василиев, Сақатылы Бүйнеті, Нюрба.